Hello, welcome back to my YouTube channel, Porson Kro Nihang. Video kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini a-video abangke neli ingnam ajo ketet si nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Ingnam ketet kopi tong chetong hini ba neli kopi aphan tong ingnam ajo kedamlo ne, nanglitum a-video skip kepin pen lang thornon, ke nanglitum nangthekdun longpo. Neli kopisi kechetong ma, kopisi ketheklong ma nanglitum aphan sitame neli nangpaklang ponpo. Jo, nanglitum non ingnam ajo dambomlo. Tovar avepin jo. Jo, inglong. Inglong angsong si kedam. Jo. Kopi akam, kopi akam aphan si nelitum non dambom ma nanglitum nanglangdun non, nanglitum theklongpo. Jo. Jo. Jo, inglong jo. Jo. Sen papuri ta do jo. Sen. Ingnar dovik lason. Lake ingnar dopiklo. Jo. Ingnar khala da. Ingnar ke sikoi ong. Jo. Jo. Thengpi arong ketheklong ke ladak la inglong bo. Nangtum aphan machine kedo atum aphan la nangrong oi petong nangpaklang liden tha. Oma rit lo ne jo. Non si sok nong ne lang bon lapu. Bapang tha eram lang. Jo. Jo. Inglong arit. Chu lake, non netum kedam arong lo, rong kimi. Ingnam angbong si hem kedo, nanglitum aphan nangpaklang ponpo adung le rong. Adung dampo nanglitum aphan nangpaklang pon. Jo, ingnam arlo hem kedo lake ba Assam pen ahoi lo. Karbi Anglong pen Assam ahoi. Dak ladak hem nangchekimlo jo. Nanglitum aphan adung pen nangpaklang ponpo. Angkok ta do he. Jo. Thepik laso arlong ke. Jo angkok. Phirui ha ta do ta hai. Dak abangke rong kimi tovar lo de. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo jo. Ingnam angbong si latum kedo sitame tovar pen ne abang di. Tovar pen ne abang asap o dure chela. Ipon ma pulote ingnam angbong si hem nangchekim mati di. Ahem ta kedo ta kalilang don thom ne si dolang. Ahem. Paklang ponpo non. Kedo dak kedo ko-an kesung ne. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lahai lo, dak rong kimi lo la. Thang lason avelang. Jo. Dak si dobom. Kejui. Son si Nangkedo mi ma hadi. Ekdom kedo sungpik latum. Tame kedo dali si ingnam ado ajo si hadi. La edon. Oke, la dai don. Dai don ve mati di. Masi lapu ingnam angbong si lapu kedo. Masi ekdom. Jo. Non mat ke pu habit api pen si lapu dorap turlo. Jo. Kedo ta ke-un lo. Jo. Ingnam angbong sitame jo hem tap ta ave ladak abangke. Terang hem. Jo. Jo. Lake thari arong lo. Jo. Non si la hem tap kekim lang bon jo. Hem tap non si kim lang. Ke labang arum ahem si dolo. Nanglitum theklonglo ma lason jo, mir bilun pu. Jo, neli ke first time lang jo theklong lason. Tum jom ya. Jo. Arlo ke tomo nangsi lo. Jo. Mir bilun. Lake likpong lote loplot lote ingjar dia. Lapu ke dak ke Assam pen Karbi Anglong ahoi lo. Nangpaklang ponpo. Hu lapu abang ke forest reserve lo. Lapu abang ke Karbi Anglong lo. Dak langroi do. Langroi hapu parai ke forest reserve lo. Jo la laso athe ke dak long long thai ve ta. Ha Tarapung Inglongpi pensi kevan ta chili ta. Ke ladak nang-elo, jo lason dolo. Aphik do kuyu. Aphik do yu, paphuk te heju. Aphik do. Panghang ri noi ti, paduna. Kali lapu, o chot ko. Aphik do ko. Dak hem ta si dolo yo. Tomon the mat. Harlek pik dak lo yo. O monit kedo ahut kali bola. Hut ko. Jo. Nampi. Tovar abang mate kalang lo de yo. Namsi ekdom ketet pon yo. Chu labang yo tovar nangjapon lo. Jo. Narsi dak along ke kesut det lo bon. Finally non abang ke Thari arong nanglelo. Pi apotsi netum hadak pen nam ajo nangter mate. La Thari nangchuli site kevang de yo. Hau langsong arlu bom lo yo. Hau lake. To chingri arlu na. Ingring tu kun gi. Naru tu neng bo. Aru dun ko de. Aru dun ta. Kro lo. Achar bi mechit lang ko. Arak dolo ta. Lagdak, lagdak nang ko lagi. Kejok bom lo. Ya. Chokpo, chokpo. Jo. Have kemen lo jo. Nangtum cholonglo ma cholongle lang ma. Akemen lo. Non ne chonang paklang ponpo jo de. Amatsi ingki abang chodet. Jo, bhagyo beya. Ene sa kemen chohumlo ingki chodetlo. Jo. Chothai detlo. La dolang. Arong along vang klulo ta de. Jo lata jo ingki chodet. Aling anda chopo de. Kedok kedok yok ko. Chokpo ko trak. Nang sunu. Accha, don atum non ke tharve ta lik alo. Lapen tharve ta hum thu-et ano. Non abang ke. Jo. De, arlu no. Netum bok roda, non thengpi ke arlu lo. Arlu bom lo ko. Ampe ta arlu bom lo. Apok kethe aja ini arlu thekthedetlo. Jo. Pu nangthan bok roda. Arti jo ko. Arti a full meaning ta latum chinine la. Bhokroda one, Sandek thedar ma. Nang lo da. Cameraman. Jo, netum along chakra abang nangdundedet si. Pine la abag abang nangdun rong lo jo dei. Jo, chakra. Abag abang si nangdun. Chakra abang nangdundedetlo. Namte selo. Chakra tu. Abang ke hem tap nanglelo, tharve ta long damlo jo. Ke non abang ke achar bian lo. Lasi next video le langthu nang. Lasi neli video kelang ra don atum aphan sitame choningrilo. Like, comment, share. And subscribe abang ke tengne ri non. Lasi.